Matthew chapter 25. Hey, and as was one, what's this food that song now as a scripture? Start with verse 14. Let us take start from verse 14. Because in the see the story. Ngicela ke usincede umuntu asifundele Matthew chapter 25 from verse 14. The parable of the talents. Walowo wamnika ngokwawakhe amandla wahambela kwelinye kwa-oko ku-16 lowo ke wamkela italente ezinhlanu waya wasebenza ngazo wenza esinye isihlanu setalente. 17 kwangokunjalo nalowo wamkela ezimbini naye wazuza esinye isibili. Ke naye lowo wamkele enye waya wemba emhlabeni wayifihla imali yenkosi yakhe. Verse 19 ithi ke emveni kwexesha elikhulu ifike inkosi yabo bakhonzi ibalelane nabo. Verse 20 weza lowo wamkela italente ezinhlanu wazisa esinye isihlanu setalente esithi inkosi wandinika italente zanhlanu khangela ndizuze esinye isihlanu setalente phezu kwazo. Verse 21 yathi ke kuye inkosi yakhe heke mkhonzi ulungileyo uthembekileyo ubuthembekile kwiinto ezimbalwa ndiyakukumisa phezu kweento ezininzi ngena eluvulweni lwenkosi yakho. Amen. Ngicela uthandazele bawusebulela kuthixo wethu ngezwi lakho. Izwi lakho Nkosi linguwe liphilile linamandla liphefumlelwe nguwe Nkosi laphula umoya laphula imithi emithetho. Siyabulela kuthixo wethu thetha ngalokho Nkosi izwi lakho lungisa inhliziyo zethu zibe emhlabeni olungileyo uncede Nkosi nomkhonzi wakho sebelile Thixo wethu phambi kwethu umfihlo egameni likaYesu simelana nayo yonke imimoya emelana nezwi lakho egameni likaYesu. Siyabulela Thixo wethu uthathe ilayo yakho in Jesus name. Amen. Amen. Ilaluka ifike yanamhlanje ithi believers call to godly stewardship. Hallelujah. Sifunda ke elizwi sibe sesifumana uba itheni lelantuka le theme isitsho kanjani. Isithi we are all being called to a godly stewardship. Hallelujah. Because awufunda apha uyeva uba lo mntu ushiya aba bantu okokuqala ebesele ebazi ngokwamandla wabo, ebebazi ngokwe-capabilities zabo, ebesele ebaweyile wababona ukuba aba bantu some of them banamandla amangaka. Hallelujah. Bathembeke kangakanani na, ebebazi i-level zothembeka kwabo. Now njengoba ebashiyele zinto ithi ubashiyela according to ukwathembeka kwabo, kodwa akekho nomnye apha kubo angamshiyelanga because wenzela ukuba aba bantu bonke kube khona into abayizuzayo. Ithi ke ngoxa ifika apha kuverse 20 kuverse 21 ithi wathi inkosi yakhe wenze kahle mkhonzi othembekileyo ngoba uthe wathembeka ngezinto ezincinci ngoku ndiyakwethemba ngezinto ezinkulu. So this means even nalo ebemnike encinci akamniki because of esithi yena akafuni afumane ezinkulu, kodwa umnika into encinci because of ufuna asebenze kwinto encinci athembeke kuyo khona ukuze yena akwazi ukunika ezinintsi.
Hallelujah. Hallelujah. Abantu banikezwa izinto ngokwahlukana. Sonke ke masilapha sohlukene ngendlela esinikezwe ngayo izinto. Sohlukene ngemoto esiziqhubayo, izinto esihlala kuzo. Yonke into nje esiyinikwe nguThixo yahlukile. Kodwa ayithetha ukuba uthando lukaThixo to us lohlukile. Luyafana kodwa indlela esithembeke ngayo uThixo yahlukile. Hallelujah. Now uThixo kasinikeza izinto usinika so that thina sibonakalisa ukwathembeka kwethu kuye ngezi zinto asinika zona, so that azawusithemba ngezinkulu. I know abantu njengoba sihle lapha kukho izinto abazihalelayo, nami zikhona ndizihlalelayo. Hallelujah. Let me tell you, lento inikiweyo nomsebenzi onikiweyo njengoba wena inhliziyo yakho ithe ufuna lowa, unikwe lo so that ukutheste ukwathembeka kwakho khona ukuze ufumane lo owufunayo. And awuzufumana lo owufunayo ungekathembeki kulo unawo ngoku. Hallelujah. Funa ukuqwalise apha kule ndawo kuyo unikezwe into for ukuthesta. Ayiyonto eyameleyo lena uThixo uyayazi. Even the house ohlala kuyo uyinikiwe, but it's not the house that is efanele abantu abafana nabantu abafana nawe abathandiweyo uThixo, kodwa yindlu oyinikwe so that itest ukwethembeka kwakho khona ukuze bakhe wethembeka apha kuyo uthi ndiyabulela mkhozi wamalungileyo ngoba uthembeka kwizinto ezininzi, ndakwethemba ngezinto ezikhulu. Asizuzifumana izinto ezikhulu if asikhange sithembeka kwezi zinto. Kaphinde uyilungise le maki lephambilana likhulu indawo engithemani. So if wena uye wayilanda wathembeka kwezi zinto uThixo akunike zona ngoku, uzawuphinda uThixo akuthembe ngezo ozifunayo. Now umthandazo wethu esiwenzayo uxhomekeke kwi-maintenance yezinto esinazo ngoku. How do we maintain what God has given us? Akusafuneki isithandaze ngoku. Kudala wasipha uThixo, kudala sithetha uba siyayicela lento, kodwa namhlanje ndizisa umthandazo omtsha, umthandazo wokumaintaina izinto uThixo asinikeze zona ukuze uThixo asithembe ngezinkulu angekasiniki zona. Lezi zinto sihlala kuzo sikhalazayo ngazo every day, sikhalaza ngekhaya, sikhalaza ngezinto esisalambileyo nee-communities esihleli kuzo. We are being tested by God so that if we work right kweza ndawo asinikeze ezinye izinto ezikhulu. Sikhalaza nge-keyboard ngoku, sikhalaza ngezinto esinazo. I know sihlale endlini yethu apha esiyinikwe nguThixo. It is a very beautiful structure esomeleleyo esihleli kuzo, kodwa I know ukuba apha kuthi kukhona esiye esikhoya phezukolweni zethu esisihalelayo. Hallelujah. Ikhona into esiyihalelayo apha kuthi esingakuyo ebhetele kunale. How do we maintain lesikuyo? How do we work on this one esikuyo? Agabe siyamkholisa uThixo ngendlela esenza ngayo kulesikuyo, so that asithambekile kulena asithembe ngezinto ezingaphezulu kunayo. I know we complain nge-instrument, siyayikhalazela that the instrument lakho sikhalaza nge-keyboard, sikhalaza nge-instrument, sikhalaza ngazo zonke izinto esinazo, then ezi zinto sinazo azonelanga. Kodwa ndifuna sithekhe ilevel yokwethembeka kwethu ngokumaintaina le-instrument sinayo ukuba iyamnika na uThixo lanto yokuba asethembe ngale siyikhalelayo. Noba uyawusika namhlanje ngomso ibe seyingathi neminyaka eyi-5 kodwa iyafika. Akazukusinika uThixo izinto singathembekanga ngezi sinazo apha sele esinike zona. Samane sizinoma ukusokola, simane sizinoma ukungaphendulwa uThixo. Abanye besithi uphendula kade,
abanye besithi uThixo akasihoyanga nathina. Abanye bekhalazela iseko zenkonzo ukuba ingathi asibhekwanga. Kodwa ingxaki is that yonke ithi iBhayibhile, every good gift that we have, it is coming from above to the Lord of all. Whatever you have received, let me tell you now, whatever you have received, it doesn't matter if the Sunday show, but the good giver is God, who has given you that gift, whatever you have. It doesn't matter. It doesn't not. I'm telling you, even the money or you receive it might be coming from our servants, our parents, God. It is not really coming from them. We have never come. We are always over our money figures on themselves. Once our this is a call. This is a call to a godly stewardship. This is a call to godly stewardship. About one the lives is brothers hiso. After the path but to God and calls. Oh, hallelujah. About the satisfaction. About the bulela uThixo bengenzingathi abazange bakhe bareceive into uThixo abashiya kuye besithi ngiyayazi ukuba uzawudinika because you have given me this one. Isuka kuwe bebulela. Ay hallelujah. Ay hallelujah. Uthixo uthanda umthandazo onombulelo ngaphakathi. Uthanda umthandazo onombulelo. Othi umuntu ka ethandaza abe ngaphakathi enendawo ethi kodwa Nkosi andikhali ngoba lento ndinike yona inganele. Hallelujah. Ngifuna sonke nje ilizwi ngokukhawuleza apha okay, go. 1 Timothy chapter 6, verse 6. Hallelujah. Hallelujah. Ithi ke kaloku ukuhlonela uThixo kundawonye nokwanela kusekeleze inzuzo enkulu. Manimfunde lo verse 7. Kuba singangene kananto ehlabathini kuyabonakala kanjalo ukuba asina kuphuma nanto. Those are the people abazawuba good stewards to God. Abantu abayaziyo that even le ndicela Nkosi akho nto ndiyenzileyo ethi mna ingandinceda ukuba ndiyideserve. Even the salvation I have, Nkosi, akukho nto endiyenzileyo eyenza ukuba kube kanti ndiyayideserve namhlanje. Kodwa ithe yona i-salvation yafika kum nge-trade ingakhange ndiyisebenzele. Now elizwi lithi ke ona ukwanela ukuhlonela uThixo. This means xa ungumntu omhloniphayo uThixo ihamba nento yokuba wanele into akunike yona kwaye wena uyi-understand that le nto uThixo andinike yona undinike because of indifanele ngoku, and undinike because of ukwethembeka kwam kuye kungaka. So ithi ukwethembeka kwethu ke kuThixo kusekelezwe kwezi zinto zokuba ithi ukumhlolela kusekelezwe kwezi zinto, and ezi zinto zisekelezwe kwinzuzo enkulu. Xa sihlala kwezi zinto uThixo asinike zona sanele zizo, sibulele kuThixo ngazo instead of sicomplaine kuThixo ngazo. Simbulele uThixo uthi kuzawukholiseka kwaye uThixo uyakubona kukho isidingo soba aede more kwezinto sesinazo.
Kodwa once thina sihlale sikhalaza, sihlale simenza uThixo ingathi wenza into angayaziyo, sihlale simenza uThixo ingathi akayiboni into esifaneleyo nento ebefanele ukusinike yona, iyawusenza loo nto leyo sibengathi ngabantu abangathembekanga kuyo. Bazalwane, kukhona into kuthiwa i-seed. I-seed is that small thing oye uyithathe uyifake phansi komhlaba, as small as it is. Once uyifake kwenzeka umangaliso uba kuvele kwezinye i-seed umthi omkhulu othwele iziqhamo ezikhulu ezisaplaya lonke ihlabathi. Kanti le nto ibiyinto mkale encinci engabonakaliyo. Oya, uyabona ke into encinci mna ndiyifanisa nomntu omtsha. Umntu omtsha ndimfanisa nge-seed, okanye umntu omncinci ndimfanisa nge-seed, because umntu omncinci utyumzeka lula. I-seed injalo ke, whoever ofuna ukuyityumza angayibeka amaphantsi ayinyathele kube kanti iphelile. Umntu omtsha uyakwazi ukufa engakhange asithwale isiqhamo ebefanele ukusithwele, xa engakhange akwazi ukuqokelelwa ahlaliswe kahle endaweni erayithi, kwaye laa ndlela yakhe yokuba kube kanti isteps zokukhula kwakhe agayideke ahambe ngazo, being umntu othembekileyo kuThixo, uyakwazi ukutyufuzeka singayiboni into ebeyawuba yiyo ngaphambili. Now le elizwi silifundileyo namhlanje lithi wabanika ii-talents. Now ndiyathi ke ngoku ndiyabonakala le-talents, where abantu xa benikezwa ii-talents banikezwa izinto ongekhe wena uzibone ngeliso lenyama, but zilapha kubo. Kukho abantu abazele kukho le nto masintethetho ithi umntu uzalwe efumbethe, but we do not know what into efungathileyo until akhula abe mdala idisebenze. Now abantu abatsha bazinto ezinjalo, apha kubo bafumbethe izinto ezinkulu zikaThixo, zilapha kubo ngaphakathi, bayadeleleka because asikabonakali namhlanje as a seed elivele ndathetha ngayo namhlanje. Asikabonakali ezi zinto baza kuba zizo, nabo bayazidelela because apha kubo akukabonakali bakhonvinswa nangubani, benza nantoni ezwa nangubani, because abayazi apha kubo uba kwakhelwe ntoni, uThixo banikeze ntoni. Ayikabonakali into uThixo banike yona, kodwa baphakathi kwabo kuhleli izinto ezinkulu zikaThixo ezizawuthi besawukhula bafikelele kwixesha lokwazana noThixo, batshonise uYesu ngaphakathi kwabo, kube khona ezi zinto zizawukhama ziphume. Kuthi kanti apha kubo silindele upresident, silindele doctors, silindele anything engase ibe kanti yinto ezawunceda South Africa. Now ndifuna apha kuthi xa sizijonga ezabantu abatsha sizijonge as ii-seeds zikaThixo. Hallelujah. Sizijonge as ii-seeds zikaThixo ezifana nezi seeds ndithetha ngazo. Uyayazi uba i-seed yinto engenamsebenzi kakhulu kangangoba xa ibekwa anyway, abantu bayathatha bayibeke anyway, and some of them siyasikhala sogqibutya izinto zethu esizityayo from apha yobulitya kuphuma ii-seeds ziwele phantsi, siye phaa ndawo sizikhabe, and lithi izwi uba ayithanga yangena phantsi komhlaba ife, akukho nto ezawuphuma kuyo. Hallelujah. Now abantu abatsha if abathanga bangena ebukhoneni bukaThixo kufe ukubona, akukho nto izawuphuma kubo, because whatever ephumayo apha kubo eyinyama evukayo evukelana nemithetho kaThixo izawubulala into kaThixo ebifanele iyaphuma kubo ingasakwazi ukuphuma. Hallelujah. Ndiyabona nediva. Uyabona umntu omtsha safa naye,
haleluya, sabuya savuswa naye. And uma kuye kwenzeka kwathi kanti awufanga to self, awufanga to izinto zalapha ehlabathini, awuzukukwazi ukuziprodusa izinto zikaThixo nezilindelekileyo kuwe. Kodwa once ufe to self, you will be able to produce izinto ezilindelekileyo kuwe, eziziswe nguThixo azibeke kuwe ngabo. Hayi haleluya. Ngiyathandaza namhlanje ukuba sibe zii-seeds ezizaziyo uba zizii-seeds zikaThixo. This is a call to godly stewardship. Abantu abazawuyazi uba bangobani, abantu abangazowubizwa ngamagama angabafanelanga, abangabafanelanga, kodwa abazakwamkela amagama ababizwe ngawo nguThixo, not amagama asuka kwezinye indawo. Hayi haleluya. Abantu abazawu-understanda all izinto ezisuka kuThixo, not izinto ezisuka kwezinye indawo. Abantu abazamfuna uThixo iimeko zingavumi bephakathi kwazo zonke iimeko. Ngifuna sijonge ilizwi kwakhona apha ku yebo bakithi sobonale lothuma Yesu indeleze Yesu fanele Yesu ufanele Osi yebo kwiswa verse 30. Luke chapter 12 verse 30. Zonke ezo zinto zingxanyelwe zintlanga zehlabathi. Uyihlo ke uyazi ukuba niziswele ezo zinto. 31. Funani ubukumkani bukaThixo nina, zaye zonke ezo zinto ziyakongezelelwa kuni. Hallelujah. Hallelujah. Now, this is what I just spoke about. Ngobe ndithetha ngento yokuba xa thina sinawuzifunela ngoThixo yonke into sife to ourselves khona ukuze apha kuthi kuvuke iziqhamo zikaThixo. Lithe lizwi, yekani nina ukoyikiswa zizinto zonke, yekani ukuthandabuza, or yekani ukoyika, yekani ukuzoyikisela, because uThixo ezi zinto nina nizifunayo uyazazi uba ikwazi izinto ezithula nehlabathi lilonke. Wonke umntu uyakwazi ukuba nazo ezi zinto nizifunayo, ekholwa engakholwa.
And sometimes abona abantu abanazo kakhulu ezinto ngabantu abangakholwayo, because sometimes indlela abazisebenzisayo ukufumana izinto ayizondlela ezilungileyo zonke. Kodwa uthi nina yekani ukuthingaza, to look around kwezi ntlanga zifune ezi zinto, ngokude kube ngathi niyamlibala ukuba uThixo uyanazi uba niyazifuna ezi. Because nina eyenikhona isekubeni nifune ubukumkani bukaThixo kani zonke ezi zinto zizawulandela. And if nina nenze kakuhle apha, it goes back to ukuba niye nathembeka apha kumfunela uThixo, ezi zinto zizawulandela. Zonke ezi zinto nisifunayo zizawulandela. It doesn't matter uba yephi nature yezi zinto nizinqwenelayo, once nifune uThixo kuqala nokubukumkani bakhe, zonke ezi zinto zizawulandela. Nizazifumana nazizuza kuyo. Hallelujah. Kodwa once niqale ngokulakaza, once niqale ngokuthingaza, once noyike nizawukumshiya uThixo angabikho kuni, and the only sender and the giver to you uThixo. Once angabikho uThixo babelelo, once zingabikho, once angabiyo foundation yazo zonke izinto ezivelayo kuni, zizawuphuka ezi zinto zingabikho, anizukuzifumana. Hallelujah. Sometimes nawukhangela izindlela ezifutshane zozifumana, nifike msinyane kuzo, kanti ezi zinto zizinto uThixo alibhekileyo ngazo. Cha ukhona iformula that you are supposed to use to get these things. Ayifani nehlabathi, unfortunately. Noma ihlabathi lenze njani, eyenu ayifani nehlabathi. Eyenu is to seek ubukumkani bukaThixo kuqala, zonke ezi zinto zilandele. Umbeshebeshe nimbonayo uYesu wamiswa nguSathane phaa phezulu, wambonisa lonke ihlabathi, wathi kwakhe waqubutha kum, zonke ezi zinto zizabazezakho. uYesu wama wathi hayi, mna uba awuxhomekekanga kwezi zinto ukuze ndibe kanti mna but akaxhomekekanga kwezaa zinto ukuze kube kaloku kaThixo kuyabonakala kuyo, ukuze kubonakala ukuthi kungakuye. Akaxhomekekanga kwezi zinto nokuqubutha kukaSathane noba alawule lonke ehlabathi, kodwa yena yes come kule into ayithunywe nguThixo ukuze ihlabathi lisindiswe ngaye. Nathi namhlanje sinekhono esibizelwe kuyo nguThixo ukuze zonke ihlabathi limazi uYesu Kristu ngathi, and kufuneka ibe yona nto phambili kuthi leyo, zonke ezinye izinto ezi zilandele ngasemva. Hallelujah. So kufuneka namhlanje siyeni siyozijonga, sijonge back kwezaa zinto bethethe ngazo, zonke ezaa zinto. Uba khona indawo ongagcwalisiyo kuyo, ongalungisanga kuyo, ongenzanga kakuhle kuyo, uhambe uyoyikhangela loo ndawo, wenze sure ukuba uzawulungisa kuyo. Uba kuthe kanti kukho into oyifunayo ngasemsebenzini, noba kusendlini, noba kwindawo ohlala kuyo, apha mhlawumbe apha emfuleni, noba kuseDelft, noba kuphi, uba kukho into oyifunayo, hamba uyowulungisa, uthembeke ngale unayo uThixo akunike yona, ukuze uThixo akuthembe ngezinto ezinkulu. Hallelujah. Ndifuna ukwenza loo khona ke namhlanje egameni likaYesu. Mhlawumbe ndiyavala bazalwane, egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Ndicela siphakame simele ngeenyawo sonke sizawuthakaza. Siyabizwa sonke, sibizelwa ekubeni sibe godly, sibe ngabantwana abamhlonelayo uThixo, abantu abakhathalayo, abantu aba-right noThixo, abasoloko bejonge elicala lokuba babe right noThixo rather than anything else. Kodwa kuyenzeka ngoba sisendleleni kwaye zonke izinto zenzeka apha ehlabathini ziye zibe attractive more apha kuthi, sibone ukuba ingathi le esikuyinto iyadinisha, ayibonakali kakuhle ngenxa yezinto ezikhathawuli zasehlabathini eziye zibonakale more ukodlula le sikuyinto. Banintsi abantu abathi into le kaYesu ayikaqathi kakuhle apha kubo. Le nto kaYesu ndiyabeva abantu besithi uyabomeleza ukuba bebe namandla okwenza okulungileyo, mna apha kum
bayayiva loo nto leyo. Bakhona abantu ababulalekayo uYesu ekhona sele bebamkele, kodwa ufumanisa uba bayabulaleka, abakwazi ukukwenza okulungileyo. Yenzeka le nto nakuPaul, uthi ndithi ndizama ukwenza umthetho olungileyo, kodwa ngaphakathi kwamalungu wam kuvuka umthetho ongalunganga. Now ndifuna abantu who are saying, we have given a testimony. Le nto kaYesu samamkela, kodwa phaa uthi kuba khona umthetho ovukelana nomthetho olungileyo. Lonke ixesha sifuna ukwenza okulungileyo. Baphakamisa izandla zabo ngaphambili ngoba uyazazi uba wena okamamkela uYesu abe yinkosi nomsindisi wakho, uze ngaphambili namhlanje uzokuzinikela. He can save your life. Angakunikeza amandla owadingayo, nezikona obethakala kuzo angenza uYesu ukuba ube namandla kuzo, ngoba nguye umomelezi. And ekhula ngaphakathi kwakho nolwazi ngaye, ubomi bakho buyawutshintsha, kodwa utshintshwa ngamandla kaYesu Kristu bazalwane ukuba abe khona ngaphakathi kwakho. So then mhlawumbe amamkela uYesu okanye uyazazi uba kukho indawo obethakala kuzo ezikwenza uba uthi ngoku wena uzamayo ucinga ufana uzama ngamandla wakho konke, kodwa zingaphumeleli iinzame zakho, usuke kugame ezinto zirongo, uba uze sithandaze nawe egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. uThixo othembekileyo, uThixo onamandla, uThixo omhle, uThixo othi uyawathemba ngezinto ezinkulu, awuthembeke ngezincinci, uze kuye yena uzokwazi namhlanje ukuthola amandla, uvuseleleke egameni likaYesu. Umntu beseleza ngaphambili azosithandazela sibe sesiyivala le session. Ngicela unikela kuye egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Ngicela sihlabelele bazalwane eseza ngaphambili. Sikufunisise masibe nale nhliziyo efuna wena, masibe nale nhliziyo ekholekile kuwe maxesha onke,
ngegama ke lenkosi yethu uYesu Kristu bawo siyakubulela siyakholwa mzalo ngoba usivile sikholwa ke kanjalo ngoba uyasenzela konke esicele ngoba sicela sikholwa sikubulela ngoYesu Kristu Nkosi yethu amen. Chilo utata Gqoba uxolisile so bendicela usisi Malili azosenzela izaziso because bezizawukwenziwa kwanguye. Okay mama ndiyaxolisa ngicela usasiza ngaphandle. I have 3 apologies for the family as in African family. Yakakholwa, Mrs. Mtati, and ifamily yakafundisa uThobile namthobile I just want to say to please the announcement and some additional announcements you are not used to them. Take time to know the new guidance the 1st of May it's a family day which were details we follow but if you are njalo siyadibana nge-family day so therefore the family day next week Sunday couples kuthiwa siyadibana apha next week Sunday after church. For more information ngingadibana umama uGatshani. There are other special announcements. The 29th to the 1st of May. ZWC Revival Explosion. The 29th of April to the 1st of May is Enfuleni ZWC branch Revival. For more information, ningathetha noTata umfundisi uNgomane. Kukho i-leaders, i-ops ne-leaders zonke. The 2nd of May, this is after the family day. I-leaders ne-ops members of leaders on ops ziyadibana Pinelands. This will be on a Saturday. So siyadibana i-ops members ne-leaders zonke zalapha branch Pinelands. More details umfundisi uTholweni uzosicacisela mhlawumbe next week. But just please make note of that. Siyadibana on the 2nd of May. Essential. City up. Essential. Essential the 9th of May. Njengoba ndichilo i-date zigcwele, please diarize. 9th of May. Ziyadibana ke outing ye-sanctuary on the 9th of May Paradise School. The contribution is 130. Please, for more details, ningabuza uSisinozi andingibone apha namhlanje but uSiwe ukhona if you need more details around that. I-special announcement enye ebaluleke kakhulu. I-registration ze-Women of Destiny zivuliwe.
asinolinda close to the time. Kuthiwa abantu mabaqalise ukuregister. I-registration abantu who are employed is 450. No. 450. Only singayongeza sithi to the nearest 500. Singayongeza if le ayihlalanga kahle siya ku 500. It's 450 registration, unemployed is 350, students, teens, and Sunday school 150. Kuthiwa masiqalise ngoku ukhona uElihle phayana ngemva. If you want to make payments bit by bit, it doesn't have to be the whole amount at a go. So ningaqalisa ngoku ke ukubhadala i-women of this thing. There are few spending items also. Upper enkonzweni national anyway. There is Wednesday prayer and fasting. Wednesday from 6 a.m. to 5 p.m. Then sibe nomthandazo from 7 until 8 national. Otata bayadibana every Wednesday at 4 a.m. Nathi ke omama sidibana ngalelo xesha ngo 4 a.m. ekuseni. I-link isendwa ngoku umama uTholeni usenda i-link ku-groups zethu. I-home cells. If ukhona umuntu ongakho ku-home cell who is not a member of the cell, angabuza ke angadibana no-Elihle phayana ngemva because umama uTholeni akakho namhlanje. Please be a cell member. After a branching, every Friday from 6 p.m. to 7:30 on a Friday. If visitors which was their zitale apha akubhala inkonzo bafuna abantu siyazama nje. I don't think ikhona amahlelo but ebaluleke kakhulu. Please make note of the date as it is mentioned there. It means couples next week Sunday masize siyazi ukuthi asizohamba immediately xa ivala ikhona. Please take their notes. Molek bazalwane bami sizawuvala. Ngumzali wethu apha emfuleni. Khawusazimele kwelaseGoli. Welcome, siyabonga because sikusilela again. Siyabamkela bethu bonke abantu basivayo, siyabamkela bonke abantu asibagcwele njalo. Siyabamkela bonke abantu bebamkele apho siyavuya basifike nani namhlanje. Ngicela nje into ezimbili to emphasize kuthethwe apha ye-family day and also the conference. I believe that the conference the message as about practice at the details conference. Registration. We request to suggest this reference. Women of Destiny. Spela ukazi kamalako, ukazi mayoni kuzeni Destiny, ukazi mayasa mfuleni. How my ukazi mayasa mfuleni? These are far away branches. Ule lati gogu, we use a branch. I use a branch.
So zibalulekile ke zonto zontathu xa usenza imali, igama lakho neyantoni ne-AP branch. Sicela ke zozinto about i-family day. Imvula is with me about family day. Izabe semfuleni umsoli zabe sekhayelitsha ngoba ke bethuna kudla ngoba sekhona lento eziningi ezenziwayo ze-refreshment. Isingathi khona khona imali ye-50 rand ebhatalwayo, i-30 rand Sunday school okanye u-20 rand awusakhumbuli ngoba iza-emphasayizwa loo nto. Ngeyoba xa uphaya at-least bekhona into ebhele ethunjini. Kuyacela ukuthi abantu sifuna bona abantu be-netball, sifuna bona abantu besoka. Athe ne-netball athe nge-youth car nabantu abadala sibabone phaya zininzi ke ezinegames andizungena kuzo ke ezo zinto. Ndicela sivale basiphule izandla bethuna utata uNgomane. Asiphule izandla utata uNgomane. Tata, we bless the Lord for you. It was if you were given a message utata uTholweni bakudala bawuzishumayela namhlanje, kodwa siyambulela that you allow the Holy Spirit to speak to you ukuze uthethe izinto ezimangalisayo on this day. Inkosi ikusikelele, masivaleni ke. Siyabulela Thixo wethu, siyabulela Msindisi wethu.